Yan na. Aiden, tayo na. Sabi nakikita ka. Ayun na. Aiden, tayo. Pababa na. Ayun na. Tayo, be. Palisin nyo nga yung kalbo. Nat, pababa na ta. Aiden, alis dyan. Aiden. Nat, pababa. Aiden. Tapos kayong ba? Alis ka dyan. Yan. Yan. Ay, palo. Ay. Ano, Nat? Wala ba? Ito pa. Tatanggal mo kay Aiden yung manika. Nat, kayong bot muna. Natatakpan si Natnat. Yan, yan, yan. Ayun na. Aiden! Patanggal mo nga yung manika, hindi ko magalaw yung kamay ko. Natatakpan si Natnat. Pababa na, pababa. Sumayaw ka. Sumayaw ka. Malaglag ka. Pagod na ako, Nat. Kat na, dito na lang yan. Uy, sige pa, isa pa. Kambot, Nat. Kambot, hindi. Yung kanina. Yung kanina. Yung paano yung paa? Paano yung paa, Nat? Yan. Nat, yung paa. Yung pa, Nat. May gumagano, no? Yung pumapalakpak yung paa. Ganyan, no. Yung... Wala na. Kasama yung kamay. Yan. Yan, Nat. Yan, sige. Yung kanina. Pababa na, pababa na yan. Itog ka dun, be. Yung paa, sama mo yung paa, Nat. Where's my doggy? Doggy, doggy, doggy. Choo, choo. Where's you? Choo, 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 doggy. Nat, game na. Tignan mo silas, Nat. Aiden, alis ka dyan, be. Aiden, umalis ka dyan. Aiden, umalis ka dyan. Nat, din na. Doggy din. Ganito din. Kaya Kembot na. Iba-ibayin mo yung ganun kanon tapos may ganun. Okay, wala ka na. Ayos na. O, yung paa mo. Turn na.